Maka, meunyoe geutanyoe tameurunoe ileumèe lam Islam nyoe leungkap. Maka geubagi ileumèe lam Islam, peureulèe ain, peureulèe kifayah. Peureulèe ain nyan beuna mandum-mandum beuglah na ukoran droe. Ha, meunyoe hana glah ileumèe peureulèe ain nyan, nyan dosa. Hana mita ileumèe nyan. Cuman ileumèe peureulèe ain nyan na dua macam. Na mutlak, siapa pun. Na hana mutlak, teugantung ureueng. Miseue jih, ureueng ka geumeulayeue meukat, nyan ka peureulèe ain ileumèe meukat, ileumèe Islam meukat. Kon seukeudar ileumèe bloe 10 peubloe 15. Tapi bab meukat, toh haleue jih, toh hareuem jih, toh sah jih, toh hana sah jih, pakiban syarat dan rukun, hinan na jual beuli, hinan na pinjam meuminjam, hinan na kongsi dan sebagai jih, nyan beuna ileumèe teuntang nyan. Meunyoe hana meurunoe ileumèe nyan, langsong geujak meukat, dosa hana mita ileumèe. Sehingga melakukan yang haram tanpa tahu. Man watèe jak meukat na mita ileumèe nyan? Na nyoe ka jeuet nyang mita raseuki nyoe. Peue meunurot droe sah hana, hana cara nyoe sang payah tameukat. Silakan meukat. Teutapi meunyoe ka meukat, peureulèe ain ileumèe nyang beukaitan ngon meukat nyan. Peureuseh lagèe ureueng keuneuk jak u haji. Meunyoe hana pèng gohlom kaya han jeuet jak u haji, hana mungken geujak u haji, nyan hana wajéb meurunoe manasik haji. Tapi ban ka kaya, ka na pèng mampu jak u haji, ka geuneuk jak, nyan ka wajéb peureulèe ain mita ileumèe tata cara beuramal haji. Ka wajéb. Geujak aju keudeh hana geumita ileumèe. Peurtama, dosa hana mita ileumèe. Kareuna ka keuwajéban mita ileumèe. Hana mita ileumèe, dosa. Óh lheueh nyan watèe han glah haji, nyan saboh dosa teuk. Dosa hana mita ileumèe saboh, dosa watèe peubuet haji hana sah. Maka nyang peureulèe ileumèe. Nyoe peundidikan nyoe, nyoe soe peurunoe? Mungken Ayah Sop. Na ureueng meunan jak Ayah Sop peurunoe. Hana. Barô bèrèh ci. Dunia peundidikan untuk ureueng Islam beulagèe Islam. Tapi han pernah teujadi lagèe Islam meunyoe apabila ureueng Islam han geutu'oh manfaatkan keukuatan politik untuk keukuatan Islam. Hana soe peurunoe, gadôh tapeugah, nyan keu urusan agama. Sehingga taeu teuk nanggroe ureueng Islam uroe nyoe gadôh keumaslahatan ureueng Islam. Nanggroe jeuet nanggroe ureueng Islam, atra takafé mandum-mandum. Pakon hana geupakèk rumus Islam dan ileumèe Islam?